Kapitan Inteng! Da kayo ka diti kapitan dito a barangay, tata. Un, madam. Apay ka di? Anyat maipaay ko. Siyak ti may isang opisyal iti gunglo dagiti pet lovers. Ah, No kayat yu ti makisalip iti programa mi amang tarakan, wenno mga daptar ka dagiti makita yu anayaw awan, wenno awan mga sikaso nga ayop ang mabalin a house pet. imbag no adda mayat iti kasta, ma'am. Kan may siya. Awan mo't nayaw awan apet dito'y kabildataan. Addalat ta, kapitan, nang rona iti kabakiran. No adda na ulila, wenno nagsakit kadagiti naganak da, wenno adda dagiti makita yung adda sugat na. Tulungan ida, tapno saan da matay latnan. Pasensya, ma'am. Nga masigurado nga awan kasta dito'y. No mampay kasta, kapitan, no asino man ti makasara, kataraknan na, addan to premyo na kada kami. Ay no adda premyaw. Masigurado nga ado ti mayat. Ay, ibaga kadagiti tattaaw. Taaywanan da. Ken agasan da no adda makita da nga ayop nga adda sugat na. Good, kapitan. I-report yu adagos kada kami, tatumulong kami iti pan nakataming tinasao apet. Interesado ka kadi iti imbagan ni kapitan, ano adda makitam nga adda sugat na nga animal, kat tulungan. Awan mo't dakis na. Sa maysa, kaasi ti tarakay no nayaw awan wenno nasugat. Adda kanupay premyo timang tarakag. Mayat mo't day tasing-asing ti grupo ti pet lovers. Ang awan mo't ti amo ka nayaw awan wenno ada sugat na nga ayop ditoy. Nukas pangarigan tadda masalamaam. Alaom kaday atarak nang. Uy na, adda mo't tumulaw. Kun maysa, bareng podno ti kunada nga da premyo na. Kasta kanumad timbaga ti babae anak kisaukin ni kapitan. Anya day ta insangput mo, Inteng. Ay napidot ko nga ukan. Ay nakuteran iti igit ti kalsada ket sus. Naaawa ako. Kait, agyan dito'y balay day ta nga ukan. No awan mang tuntun ako kapilitan. Ay ang kamangala iti kanenda. Tane, kasla mabisin. Imbag no saan amatay day ta. Nagkutog. Sungarod apa kanin, tapno saan namatay. Sapay nagpintas ni, burburan. Napintas kunam di ta nakakutkutong nga asaw. Ha? Ay, kasla samsamraid. Na, Nagaatidog tidot-dot na. Sapay nakadilat na kanayon. style na ba't? Siguro. Sana si katidildilatan na. Ang kamangalat kanina na. Itimplam, itigatas na. Kanya dahi taimat mo kwa, Raw. Nasaraka ka na palabugan nga anak ti baka si Jay Bantay ang kail. Taraknak man. Imbis nga may sa ka analaad iji balay mo, ada kadwa maon. Kasano nga imagamanaladak kat imalakmat kada kayaw. Aminan yung araw danalaad kayo matangkay. Ay, saan? Joke only? Anya da diyang kail? Awan mo't aso yaw. Ay, adan Nasarakak iti igit ti kalsada. Taraknat, no awan timang tuntun. Ay, no kasta. Aso ti taraken mau. Kat bagas mat kanyak. Anya day taba daw. Baton samad. Anwam ngay day taba daw. Saan abato daytoy? Adda nabiyag iti uneg daytoy abato ako nam. Kasano ko mga adda na biyag iti uneg day taba daw. Tapno makita am ti kunkunak anabiyag iti uneg daytoy abataw. Kargaam day tabatsa iti danaw. Ta itapog ko daytoy kunam abataw. Alaman nga raw. Mabitla ang takarga akto'y batya iti danaw. Aday ta. Itapog kon ti kunkunam abataw. Na. Pag umay, kunak no ba to itay? Uray siya. Kunak no batulaeng. Gam, idi nakita ka nagkutay. Hinala ko na. Maray,
Adaman nasarakan ni Badong ko apag-ong ijay waeg. Ah, Nagpintas. Ingkabil ko iti dakkel abatya nga dadanum na. aya. Ay, uray ni Inteng. Adamot nasarakan na nga ukan. Ay, kastamot ni Kwarog. Adamot nasarakan na abakas. Anya, agpapada da nga da nasarakan da. Ay, malagip ko la ka nga rod ti imbaga ni Kapitan may papan iti babae a pet lover. Ay, wan. Adamot contact number na ka ni Inteng. Ay, ibagak man gayam ka ni Inteng. Tagpatulong tayo. Tapno maasikaso tayo anaimbag dagiti napidot tayo ading wan. Ay, wun man maray. No may dito'y dahi a doktor ti animal. Amangan no adda isuro na kadatayaw. Tapno naan anay ti pan nakataripato ti pets tayo. Wun no dagiti dingwon tayaw. Ay, wan amare. Ay, amangan no pa'y swan na pa'y jaimbaga na nga adda premyo tayo kano. Uray dagiti daduma a kalugaran tayaw. At damot tarakenda. Interesado damag iti imbaga ti veterinaryaw. Tangay ado kayo nga interesado iti project ni Kapitan. Da kayo nga rod ti mang train iti taraken nyo. Surwan nyo ida. Anyang iti maganap dagiti mang train ka dagiti pet da, madam. At danto angayan tayo a pet showdown, Kapitan. No asino ti kamayatan iti pet na, adda premyo na. No asino ti kalaingan iti pet na, adamot premyo na. No anya ti maipakita yung nga insuro yung, adda katukad na premyo. Umanugot kaya o kakadwa. Good. Dakkel to ti gunggun ayo kakabsat. Surwan nyo ida, taumayak tumanan. Basta awagan nak ni Kapitan, no anyaman ti parikot, taumayak adagos. Mangtedak iti basit a pagbibingayan nyo pailaang ita, para iti kanan kan vitamina ti petyo. Kanya nga iti surum iti asaw. Tapno at damat ipakita na inton pet showdown ang kail. Jakmet amo ti mang train. Isurok ato maraya. Tumaray. Abay kumatumaray nga. Makilumbay ti tinarayan. Tikait ko asawan. Kanayon ko apagtarayan iti kalsada. Tapno nalaing makilumba. Ay, uray sa kang kail. Isurok met at tumaray ti bakas kaw. Tapno inton makilumba. Iso ti mga habak. Ay, aglumbadan to iti asok. Kitain taman no asino tin naparpartak. Sigurada ano tinarayan ti pasalay. Maabak ti pag-ung ni tataba daw. Ay, wala. Maabak tan nabuntog at tumaray. Binigat nga isuro tadag iti tarakan tangkail. Agjaging tayo iti binigat. Wala. Dahil ti arami din ta, kaanakan. Tapno lumaeng at tumaray ti peta. Umadanayin ti pet showdown. Ngam awan mo't ammo di pag-ung may nga ilaban. Awan mo ngamin na isurukan kwa na. Di na ammo ti maisuraw. Aya, maray. Ay, jay aso may. No sinyasam nga agtaray. Ay na, naglaing atumaray. Imbag pa'y di asum amaray. Taad da namnaman na amangabak iti pasalay inton madanon ti pet showdown. Bareng marituyang. Binigat da amapan agjaging kad. Ay na, nalaing atumaray ni Dogi may. Kasta ka day maray. Umay kuntuman mat buyaan ti kinalaing di aso yaw. Ay katuwen amaray. Tapno makitam ti kinalaing na. Ay, nalaing ngamin ni inting amang isuraw. Ay na, saan gayam ang maisuro ti pag-ong maray? Awan na muna. Hay, jay laki na buntog na amag na. Dakil nga tati maitid agunggo na ti mga bakang kail. Isumutimbaga ti babay. Umay kano ti presidente iti gunglon ha. Isu kano mo ti mangtad iti premyo. Ay, dakil tinamnama atipit tati mga bakang kail.
Ngamno ti pag-ung ni Tata Badaong ay saos. Awan laban na. Anya matilaban ti pag-ung na ngay. Ay, nadamag ko gayam amalas kanu atarak ng ti pag-aw. Tabuntog kanu mait asumrak ti grasya. Ay, uwan ka na. Malas ka no atarak na yun. Ngam di tay amo ano agpaisaw. Ada ayamot pinarsuan ni Apo amalas. Inton bigatan ti pet showdown, Badong. Intaman mat buyaan jay aso da maribanang. Kastamatan jay bakas ni Kwarog. Makisalip da kano iti tinarayan. Kaadwan kit aso ti makisalip. At ado ti aso at arakan ti kabaranggayan. Si kansalaang mat ti pag-ong ti pet na. Ikakto iti dekorasyon ti bukot ti pag-aong. Tapno sana kaslabatulaan ti tsura na. Anya ngay ti ikabil mo a dekorasyon na. I-drawing kon sa ti mapa ti kabildatan. Ah, na. Mayat sa ngagpaisaw. Ikamot iti agduduma amaris na. Tapno saan latakas labataw. Kasta ti aramidaik. Tunggal sityaw at damaris na. Di koloris taw ti pag-ungta. Uray na buntog amag na. Napintas to akitain. Agduduma ti mares ti tunggal sityaw iti mapa iti bukod na. Tuyar. Imbaga ni Madam, apaglinyain amin apet. Agyan kayo iti likudan da. Tagpili da iti kapintasan. Sigay, kapitan, inak makilin yan. Igamak ti pag-ungmay. Intamot makilin yan, Kwarog. Alam ti bakas mo, taalaag mo ti aso may. Nakilinyan ni Nana Tuyang. Igim na ti pag-ung da. Bayam ang makilin niya, tadamot nga ron pag-ung na. Narigat mo't apaikatan. Aday tan ni Madam. Nagpilin iti kapintasan apet. Nakita kami, dagiti petyo. Ket tinaisalsalumi na itaapet, ket ti pag-ong. Agmay-may sa, kun kitain nyo, adapay mapa ti kabildatan iti bukot na. Naisalsalumi na kadagiti amin. Iso nga, iso tinangaba. Yay! Ay, na! Apay ngay. Jay mat Timot pag-ung pag-ung tinangabak. tinangabak. Uwan nagpaisaw. Apay ngay Kwarog. Apay ngay. Apay no paglumbaan tayo dagiti pets, Madam. No asino tinapartak at tumaray. Di iso kumabot at mangabak. Sige nga rod, kapitan. Aglinya amin apets ditoy. Ugadan nyo ti paglilinyaan da ta iso ti agbalin a finish line. Ibulos yu ti pet nyo. Bayan nyo nga iso da ti makaamo amagnawan no tumaray amapan iti finish line. Mabalin nyo ti mapan iti finish line. Taurayin nyo ang makadanon ti petyo. Awan ti mangkadwa iti pet na iti paglumbaan na. Iso dala ang ti magnawan no tumaray. Sige kakabsat. Paglilinain yung tipit yung iti starting line. Agbilang akto iti talo No go kunak. Patarayan nyo idan. Maysa. Dua. Talo. Go! Yehey! Ay na! Dan iti aso mi iti kagundwa ti dalan. Sumarsaruno at ti bakas ni Kwarog. Ay, piman apag-ong, di na pa'y nakatlo ti dalan. Nagbuntog piman amag na. Ay, ditaw! Ay. Ditoy ti ayan ti ka ng pag-ong! Umay ka, tarasaw! Nay, apay ngay. Tinalyaw ti asok ti bakas ni Kwarog. Inuray na matin. Inkandugay. Di mo urayan ni bakas. Apay ngay. Apay ngay. Aglin na ngay matandag iti tarakan tangkay. Ha? Di da matan mapan iti finish line. Ay, tumaray kayo na dwa. Umababutan ni pag-aong. Ay, salbag na ito'y moit nga pet. Na. Nagsugli na matin na nagkinaman iti starting line. Sigay pag-ong! Umay ka ditaw! Agur-uray ti kanam! Uray na bundog ka amag na! Tasaan ka apalwang! Sigay! Diretso ka lata! Na! Tarasaw! Ay, sus! Naglaing!
nangaba di pa. Yes! Nangabakan ni Bagungkaw! Nakadano na ni the finish line! Ay! Aglalangayan! Dagiti daddo maapets iti dalanda! Dan makadanaon! Yes! Da kami tinangaba! Ay! Agbyag ni Pag-aw! Ay na, Kapitan! Saan ka amang namnama no saan pa'y analpas tilaban? Kat kablawan kayo na natoyang ken tatabadong tada kayo tinangaba. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects John Red. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.